¿Qué onda, Mar? Buenas tardes. Bueno, mira, Mar, ya le dimos una limpieza aquí a tu Mitsubishi Mirage modelo 98, motor 1.5. Ahí está limpio. Ahí están tus inyectores. Acabo de limpiar todo esto. Está para arriba. Ahí está el motorcito. Ahí está. Todo impecable. Va para arriba, Marcillo. Ahí está el agua de que se lavó todo. Ya, güey. A ver otra vez. Ya, pues, se volvió a tapar. ¿Se volvió a tapar? Sí. Dale.